mungkan ting hkungga timung, na kashu kasha ni hpe nang kabai tawn dan na, nang hpe n hkungga yang, a laga re. Nye a bawm gaw nanhte kamsham ai Karai Kasang hta grau dagu pa wa nga ai, grau n-gun ja ai Karai Kasang hpe n yu ai, ga de chyu galaw na asak hkrung yup ra ai ntsa n-ga kran re hte, tapa hti ai shaning gaw si na aten rai sai. Ti manang ni gaw, "Byin lai daw, byin lai, byin lai daw," nga ra wa, chyawng nga jing nga hte, myi n mu mat, lata e daw mat wa. Hkan shachyut rim, lu hkra rim la nna, kamu dit nga shawng lagaw gyit, hpang lagaw gyit nga kawa shawng shoi kau ai, shaloi gaw koi koi nga sumsing mungdan ntsa lamu de yu ai, lamu de yu ai shani gaw si ai nhtoi rai sai law, layung di mat ai. Shaloi nawku jawng de hkrap na sa wa ai. Grai ya naw lu gap sha ai ni, lu gap sha sai gaw ta layung di sai gaw, dai ni ta layung e n di yang, nawku jawng de lawan du sa wa. Shawng ningnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang hpe lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa chyeju dum chyeju shakawn nngai re. Anhte aten lu timung, n lu timung, rau timung, n rau timung, anhte Karai Kasang hpe aten jaw ra nga ai. I have no time. I'm so busy. Ngai kaw aten n nga ai, ngai grai n rau ai, ngu na hkum tsun. Karai Kasang gaw nang hpe nayi hkying hkum 24 aten jaw tawn da sai re. Dai nayi hkying hkum 24 jaw tawn da ai aten hpe tinang atsawm agawm, gara aten gaw Karai Kasang hpe aten jaw na, gara aten gaw tinang a kashu kasha ni, tinang a madu jan ni, tinang a madu wa ni hpe jaw na ngu ai aten hpe masat la mai nga re ai. Akyu rawng rawng anhte ni Karai Kasang hpe aten jaw ra nga ai. Anhte n rau ai chyu tsun, anhte Karai Kasang hpe shingdu tawn kau nna, asak hkrung wa shaloi, Karai Kasang gaw shi tsawra ai masha re ai majaw gaw, shi hpang de bai kayin wa hkra galaw ai ladat nga ai re ai. Karai Kasang dai ladat hte anhte hpe galaw jang, anhte n hkam lu ai. Karai Kasang galaw ai ladat gaw amyu myu nga i. Rai yang, Karai Kasang anhte hpe galaw wa shaloi, anhte jam jau jam hkaw hkrum wa nna, machyi makaw hkrum wa nna, kaning re mayak mahkak laru hkrum wa nna, shaloi anhte ni, aka law, machyi la ai law, Karai Kasang e tawngban ai law, ngu yang, nang machyi sum sai shani re ai. Karai Kasang shi shaga la ai ladat nga ai, dai ladat anhte hpe rai n jai lang shi yang, Karai Kasang a hpang de anhte ni alai ti ti kayin wa na matu, anhte kaw grai ahkyak nga re ai. Nampat langai, Karai Kasang gaw shi a hpang de kayin wa na nga yang, hpa rai tim galaw ai Karai Kasang rai nga ai. Yoba laika daw kaba 37 daw kaji 7 hpe hti na nngai. Shi hpan hta shinggyim masha yawng chye na lu mu ga, shi dai hte masha mahkra amu hpe jahkam da ya mu ai, nga na tsun ai. Myen hku ma hti mayu ai, ndai hku tsun nna, sara gaw Myen gaw n re ai, rai timung, Jinghpaw hku hti man ai ni gaw Jinghpaw hku hti yang grau chye na ai, Myen hku hti man ai ni gaw Myen hku hti yang grau chye na ai majaw, hti ya lam re ai. Yoba ဝတ္ထု အခန်းကြီး 39 အငယ် 7၊ ဖန်ဆင်းတော်မူသော လူအပေါင်းတို့သည် ကိုယ်တော်ကို သိမည်အကြောင်း လူတိုင်းလုပ်သောအလုပ်ကို စည်းတားတော်မူ၏ nga na tsun ai i. Myen hku gaw ning nga tsun i, hpan tawn da hkrum ai shinggyim masha yawng gaw Karai Kasang hpe chye wa mu ga, shinggyim masha galaw ai amu magam bungli hpe Karai Kasang gaw jahkring kau ya ai, nga na tsun ai i. Hkum pat ang jang hkum pat kau ya na n re, dai bungli hpe pat kau ang jang pat kau na, dai ni dai majaw, anhte Karai Kasang hpe aten jaw ra ai, Karai Kasang hte hkawm sa ra ai, Karai Kasang ra sharawng awng ai gaw, shi hte matut mahkai relationship kanawn mazum ai, shi hpe aten jaw ai, shi hte hkawm sa ai asak hkrun lam hpe ra sharawng awng ai re ai. Anyi ngai nawku daw jau sa wa ga law nga yang, e, n rau ngai jak rung kaw ngai sha, bungli galaw taw nga, ngai lahka grai sha tawn da majaw, n galaw n mai yang na jak rung kaw galaw, galaw, galaw re nga, ta daw ma dai, shaloi gaw hkrap na nta wa ra ai. Mi na nawku daw jau ga, Karai Kasang hpe aten jaw ga nga shaloi she, nawku daw jau yang, aten jaw yang shi ta daw ra ni, ta n daw ra ai. Dai majaw Karai Kasang shaga nga ai ahkying aten, Karai Kasang hpe nawku daw jau ra ai aten hta lawan wan wa u, Karai Kasang hpe aten jaw u, alai titi hte wa u, dai hku alai titi wa yang, ata mu n daw ra, matut na Karai Kasang hpe anhte nawku daw jau lu ai ahkaw ahkang lu la nga ai re ai. Anhte Chyum laika kaw yu ai shaloi i, myi hkum, lata hkum, lagaw hkum nna ngarai sa wa na hta, myi langai mi baw nna lagaw ta daw nna sumsing mungdan du wa gaw Karai Kasang grau ra ai, nga na tsun ai. Sumsing mungdan du jang gaw, ata nnan lu sai, myi nnan lu sai, lagaw nnan bai lu na rai nga ai. Tsun mayu ai gaw, lagaw lata hkum hkum rai nna Karai Kasang ga madat ai, Yesu Hkristu hpe tinang hkye hkrang la madu hku n kam ai, shingdu tawn kau ai ngarai sa wa na hta, lagaw daw nna Yesu hpe hkye hkrang la madu hku hkap la kamsham nna, sumsing mungdan du wa yang, Karai Kasang grau nna kabu nga ai, nga na tsun ai lam rai nga ai. Dai ni anhte shinggyim masha law malawng Karai Kasang hte n hkawm sa ni law mat wa ai. Htaw lamu ntsa de mada ga chyu kanaw sha hkawm, ga de hkrai yu, ga de yu, da de hkrai hkrai yu nna nga ai. Dai hku asak hkrung ai ni law law nga, lamu de mada Karai Kasang hte matut mahkai n galaw ai ni nga, dai hku n mai rai ai. Ya dai ni anhte shinggyim masha nkau mi, Karai Kasang hpe aten n kam jaw ai, Karai Kasang hpe shingdu tawn kau ai, bungli hkrai galaw, bungli hkrai galaw, laban nawku jawng mung n kam sa, Karai Kasang hte matut mahkai mung n kam galaw, ga de gum hkrai gum, gum hkrai gum nna, bungli galaw sha ni nga hkrup na lu, dai hku anhte matut na n mai galaw. Dai hpe jahkring kau da nna, Karai Kasang hpe aten jaw ang jang jaw ga, Karai Kasang sharin shaga yang jam jau wa ra. Dai jam jau ai n hkrum shi yang, Karai Kasang hpang de grin wa na grai ahkyak ai. Anhte san mung kaw nna, wa nkau mi, n dat dat ai shara, dat dat sai hte gaw, nu e, wa e, wa yi da, wa la da, wa hkyem da, wa dawn da, lam she rai mare ting jaw lawt hkawm, masha ni sun chyinghkrang sun shang sha kau da ya, hkana na lawk ni htu kau da ya, gumshu sun ni shang maya kau da ya, n rai mam i ni manau kau da ya, hkai nu ni shang sha kau da ya, gai, dai di, dan di manau sha kau da ya, madu ni yu n lu na ramma ni hpe grau la nna, hkan shut rim, lu hkra rim la nna, gamu dip nna shawng lagaw gyit, hpang lagaw gyit nna kawa shawng shoi kau ai, shaloi gaw kroi kroi nga sumsing mungdan ntsa lamu de yu ai, lamu de yu ai shani gaw si ai nhtoi rai sai lu, dai ni mungkan ga ntsa e nga nga ai, aten hta e, Karai Kasang hpe n yu ai, ga de chyu galaw na asak hkrung, yup ra ntsa n-ga kran re hte lapa hti ai shani gaw si na aten rai sai. Ndai aten rai n du yang, anhte Karai Kasang hpang de lawan wa ga, Karai Kasang hte rau hkawm sa nna, tinang a Hkristan kun dinghku hpe atsawm agawm gaw gap ga, Karai Kasang sharin shaga yang, anhte gara hku mu, hkam lu na n re ai. Ya hkang mung madu pyi kaw na, hpung up sara kaba Hinba a kasha gaw tsa ya rai nga, kawa sharin n dang ai, kanu sharin n dang ai, htingbu htingben sharin n dang ai, laga magam gun sara ni sharin n dang ai, dai hku sha len, dai hku nga na pra nna asak hkrung ai. Lani mi na ahkying aten hta manam sara kaba du wa, dai majaw shi a kasha hpe tsun ai, wa kasha e, dai ni gaw laban nawku jawng sa na hku di u, laban nhtoi mu rai nga ai, sara kaba manam du ai, shi a mungga hpe hkam la nna, asak hkrung ga ngu yang, n kam ai, ngai n rau ai. Tsa mai mai na matu, nga bawm sa kapaw ra, nye a bawm gaw nanhte kamsham ai, Karai Kasang hta grau dagu pa wa nga ai, grau n-gun ja ai, nga na shi manang marai masum hpe shaga la nna, nga sa gap ai, nga sa kahpu ai, shani jan chying chying nga nga ai ahkying aten hta, fuse gaw katun na law ai, nga gap ai bawm gaw shawp tawn da na, wan hkret shipyen hkret shachyi ai, shi manang ni gaw, "Pyi lai taw, pyi lai, pyi lai taw," nga ra wa, chyawng na jing nga hte, myi mu mat, lata daw mat wa, htaw bang gau tsi lung du ai shaloi, shi galai shai mat wa, ya dai madu pyi kaw na chyum jawng up, sara kaba byin nga sai. Lama na shi mi nawku jawng sa ga, kawa tsun ai ga madat yang, ta daw ra ni, myi baw ra ni, n baw ra gaw, ya, zai zawn ta naw lu tu sai ni, n lu tu sai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang gaw shi a hpang de she wa na nga yang, Karai Kasang gaw gara hku rai timung, ladat amyu myu jai lang nna, Karai Kasang gaw shaga la ai sha re. Dai ni Karai Kasang, dai shaga la ladat anhte kaw n jai lang shi yang, anhte Karai Kasang a hpang de lawan wan wa na grai ahkyak ai. Ala langai mi laban jahpawt, nawku daw jau sa wa kya yang, kai dai ni brang wa ai, nawku jawng sa na hku di ga, dai ni gaw laban mu rai nga ai, manam sara du nga de hkrak rai sai nga yang, n kam ai. Dai ni ngai jaw gawng gawng sa na, shan lu gap jang, shan dut na, mahkre sum shakau hkyang, samo samai mari na, mu mu mai mai shadu sha na nga na shi, nam de jaw gawng gawng sa mat wa, wan tsi dawk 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 htang hpau rai nga, dawk hkrai dawk, dawk hkrai dawk naw, dawk na jing nga kapaw hte ta layung di mat ai. Shaloi nawku jawng de hkrap na sa wa ai. Grai ya naw lu gap sha ai ni, lu gap sha sai ta layung di sai gaw, dai ni ta layung rai n di yang, nawku jawng de lawan du sa wa. Layung rai n di shi yang, Karai Kasang hpe aten lawan jaw. Layung rai n di shi yang, Karai Kasang hpe lawan wan, tawngban na Karai Kasang de rau hkawm sa u. Ta rai n di shi yang, bungli kaw na lawan hkring u, Karai Kasang de hkawm sa na grai ahkyak ai i. Ya dai ni, Karai Kasang hpe shingdu tan ai mungdan ni, i, Hkristan ni hpe zingri zingrat ai ni, ya Miwa gumsam mungdan nga yang mu n rai. Gaja wa Karai Kasang hpe shingdu tawn ai mungdan, Hkristan ni hpe zingri zingrat ai mungdan, Karai Kasang gaw corona virus hte sharin shaga ai ngu nna, ngai gaw dai hku hkam la, bungli n lu galaw sha mu, ya mungdan ting, mungdan shagu gaw, lockdown galaw wa ra madang de du mat wa, ana manu mana chyan bra mat wa, dai ni laban shani nawku jawng she, n sa hkra hkra, lungseng galaw sha ai ni, dai ni lungseng naw lu galaw sha ni, Karai Kasang pat kau shangun sai i, kai, n rau laban shani de mung, poi sa naw sai, poi sa sa sha hkawm ma yu ga, lungseng hpai dut hkawm ai ni, zim rai nhku kaw rawng ra ai ten, Karai Kasang lajang wa. Dai majaw, dai ni tinang a lungseng nhkun rai n pat kau shi yang, tinang galaw ai magam bungli Karai Kasang rai n pat kau shi yang, alai titi hte Karai Kasang a hpang de grin wa nna, Karai Kasang hpe aten jaw nna, tinang galaw ai magam bungli Karai Kasang hpe ap tawn da ga, rai yang, na a bungli hpe mung Karai Kasang n pat ai, na ta mu n daw ra ai, n rai, na lagaw mu n daw ra ai, na madu jan madu wa mung n hka bra ra, dai majaw Karai Kasang hpe anhte aten jaw na asak hkrung ga, nambat lahkawng gaw dinghku hpe aten jaw ra ai. Dai ni Karai Kasang gaw dinghku hpe aten jaw na hpe Karai Kasang ra sharawng awng ai re ai. Karai Kasang gaw mayaw dinghku de tawn da ya sai. Madu jan madu wa, shinggyim nau na myit rawng nna, madu jan madu wa hpe tsawra, madu wa mung madu jan hpe tsawra, kashu kasha mung kanu kawa hpe yu nna n-gun la, shada da aten jaw hkat ai lam gaw Karai Kasang grai ra sharawng awng ai lam rai nga ai. Eden sun hta Adam yan Ewa hpe Karai Kasang hpan da shaloi, shana de, jan shang wa mahkang a yang, Karai Kasang gaw shinggyim masha Adam yan Ewa nga de sa nna, kanawn mazum ai lam sa galaw ai, i galoi mu, shanhte hte aten la ai lam hpe mu mada. Dai ni anhte mu, tinang hpe Karai Kasang jaw ya madu jan, madu wa ni hpe anhte aten jaw ra ai, aten n jaw jang, Karai Kasang gaw aten jaw wa hkra, Karai Kasang gaw galaw ai ladat nga ai. Nkau mi dai hku na hpru jin brak jin ai ni hpe Karai Kasang sharin shaga dat ai. Machyi makaw hkrum na madu jan kaw wa shangun ai. Machyi makaw n hkrum yang lawan wa, i, nkau mi shalam amyu myu hten za mat wa ai, ana ahkya byin na wa, dai zawn n byi yang madu jan kaw lawan wa na aten jaw ga, Karai Kasang de matut mahkai nna, kundung hku hpe atsawm gaw de ga, ya Amerika mungdan nga ni gaw, anum shada da de sha, ala shada de sha ai, law hpe hkap la ai mungdan rai nga ai. Mi na tamada, mi na gumsan magam Obama shalam dai hpe, tara shang a di pyu ya rai nga ai. Ya na gumsan magam wa chyawm gaw, dai tara hpe n ra ai majaw, shi n hkap la ai. Dai zawn re mungdan, madu jan gaw shani bungli galaw sa, shana gaw madu wa bungli galaw sa, kai madu wa shana bungli galaw sa yang, madu jan e n hkrum jang gaw, mahkawn tsawm ai mu wa, madu jan mung shani bungli galaw sa, madu wa de n hkrum ai mu jang, shabrang tsawm ai mu wa hpaw pyen. Karai Kasang gaw dai zawn re n ra ai matsat shabat ai majaw, dai ni Corona Amerika mungdan dat bang dat gai, n hkrak i, gai, Karai Kasang hpe grau na kamsham wa, ta n chye shin ai ni, ta chye shin wa ai, n rai, hkam kaja lam n chye kyu kya ai ni, hkam kaja lam kyu kya wa ai, madu jan hpe aten lu jaw ai ni ndai na a majaw, shinggan n mai pru madu jan hpe aten lu jaw wa, madu wa hpe aten lu jaw ai ni ndai na a majaw, madu wa hpe aten lu jaw wa, kashu kasha hpe kabai tawn da ai ni aten n lu jaw ai ni ndai na a majaw, aten lu jaw wa ai. Karai Kasang gaw tinang hpe jam jau jam hkaw re n jahkrum shi yang, tinang a madu jan hpe aten jaw u, tinang a madu wa hpe aten jaw u, jam jau jam hkaw jahkrum na madu jan kaw wa yang, anhte gaw hpa sari sadang n nga ai, hpuk ai gyu pe ai she rai mat na re ai. Dai ni gyu rai n pe shi yang, rai n hpuk shi yang, madu jan kaw lawan wa na aten jaw u. Madu jan gaw tinang a matu kaja dik re, madu wa gaw tinang a matu kaja dik re. Laga madu jan ni hpe n mai masem ai, i. Tinang gaw dinghku de sai, madu jan madu wa Karai Kasang jaw tawn da ya ai, kawa aya kaw nga sai majaw, madu jan a ntsa sadi dung ra ai, madu wa a ntsa sadi dung ra ai, ma ni a ntsa sadi dung ra ai, dai kundung hku hpe Karai Kasang n shaman ai n nga ai, lamu ga a htum n shut dai kundung hku hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya ai. Nambat masum gaw Karai Kasang hte rau hkawm sa ra ai, Hkristu a matu anhte asak hkrung ra ai, Chyum ga langai hpe matut hti na n-gun jaw mayu ai. Roma laika daw kaba 14 daw kaji 7 hte 8 hpe hti na nngai. Daw kaji 7, kaning rai nme law, anhte hta kadai rai timung, tinang hkum a matu mara sha hkrung nga ai n rai. Kadai rai timung, tinang hkum a matu mara sha si wa ai n rai. Hkrung nga yang mung, dai Madu a lam anhte hkrung nga ga ai. Si wa yang mung, dai Madu a lam anhte si wa ga ai. Dai re ai majaw, hkrung timung, si timung, dai Madu hte anhte seng nga ga ai. Ndai gaw kasa Pawlu tsun ai ga rai nga ai. Kasa Pawlu tsun ai, anhte gaw asak hkrung ai ngu gaw, anhte matu n re, Hkristu a matu asak hkrung ai. Dung timung, Hkristu a matu, rawt timung, Hkristu a matu, lusha sha timung, Hkristu a matu re. Dai majaw dai ni anhte Karai Kasang hte hkawm sa ai, Karai Kasang a matu anhte asak hkrung na matu, Karai Kasang ra sharawng awng ai re ai. Npawt Nhpang laika daw kaba 5 kaw hti wa shaloi, Enuk a asak hkrun lam hpe mu lu ai. Enuk gaw asak 365 sha asak hkrung ai. Madu Shila gaw asak 269 asak hkrung mat wa re ai. Madu Shila a asak hte shadawn dat yu ai shaloi gaw, Madu Shila a asak 300 kaw na 300 ram sha shi asak hkrung mat wa re ai. Enuk gaw asak 365 sha asak hkrung ai. Rai timung, shi asak hkrung nga ahkying aten hta Karai Kasang hte hkawm sa ai, Karai Kasang tsaw awng sharawng hku asak hkrung ai majaw, shi a matu Karai Kasang special rapture, shi a matu ချီဆောင်ခြင်း Karai Kasang tawn da ya na shi hpe Karai Kasang jahkrung woi la ai ngu hpe mu lu nga ai re ai. Enuk gaw Abraham zawn e na tawn hkungri n tawn ai Karai Kasang hpe hkungga n nawng jau ai, Noa zawn na sanghpaw li n galaw ai rai timung, Karai Kasang hte hkawm sa ai masha re ai majaw, sumsing mungdan de Karai Kasang shi a matu special rapture jahkrung shaga shalun la ai re ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe special jahkrung shalun la yang she shalun la na re, rai timung, anhte matu laklai ai, shaman ai chyeju anhte hpe Karai Kasang tawn da ya ai. Dai shaman ai chyeju hpe hkam la lu na matu gaw, Karai Kasang hte hkawm sa ra ai, kundung hku kaw myit hkrum myit ra ra ai, Karai Kasang hpe nambat langai tawn da nna, nambat lahkawng Karai Kasang jaw ya ai madu jan madu wa, kashu kasha ni hpe aten jaw ra ai. Nambat masum, Karai Kasang a magam bungli hpe anhte ni galaw gun hpai ra ai. Dai ni Karai Kasang a magam bungli gade mi gun hpai rai timung, Karai Kasang jaw tawn da ya kun dinghku, Karai Kasang gaw de kun dinghku hpe pyi sasana n galaw lu yang, Karai Kasang a magam bungli chyu tsun yang, nang Karai Kasang hpe tsawra ai n rai nga ai. I, Karai Kasang a magam bungli gade galaw tim, alaga, mungkan ting hkungga timung, na a kashu kasha ni hpe nang kabai tawn dan nna, nang hpe n hkungga yang, alaga re. Dai majaw, nambat langai, Karai Kasang hpe aten jaw ra ai, Karai Kasang hpe tsawra ra ai. Nambat lahkawng, Karai Kasang gaw de tawn da ai kun dinghku hpe aten jaw ra ai, atsawm akawm bau maga ra ai. Nambat masum, tinang kun dinghku sasana awng dang sai nga jang, Karai Kasang a sasana magam bungli hpe matut nna galaw sa wa ra ai. Dai majaw, nambat langai hta, anhte Karai Kasang hpe aten jaw ga, hpa magam bungli mi galaw law Karai Kasang hpe ap nawng na galaw ga, ngai n rau ai, ngai Karai Kasang hpe ten jaw na ten n nga ai, nga na asak hkrung yang, Karai Kasang a ta shadaw kau ya wa chye ai, ta rai n daw shi yang Karai Kasang kaw wa ga, laban shani n gawn n sawn n galaw ga, nawku jawng lu hkra sa ga, Karai Kasang hpe aten jaw ga, nawku jawng n nga ai shara kaw rai yang mung, tinang nga ai shara kaw bungli hkring na Karai Kasang hpe aten jaw na, nawku daw jau ga, Karai Kasang hte matut mahkai ga, na a jak rung n pat na matu Karai Kasang hpe aten jaw ra, na a lungseng hkun, na a lungseng poi za magam bungli Karai Kasang n pat kau ya na matu, Karai Kasang hpe aten jaw ga, na magam bungli Karai Kasang hpe ap na galaw ga, rai yang n gawng dang na lam, anhte kaw hpa langai mi mung n nga ai. Dai majaw, anhte Karai Kasang hte hkawm sa ai asak hkrun lam byin ra ai. I, Enuk gaw Karai Kasang hte hkawm sa ai majaw, Karai Kasang shi hpe shaman ai chyeju jaw ya, jahkrung rap sha shaga la ai. Dai ni nang hpe Enuk zawn na jahkrung n shaga la timung, Karai Kasang nang hpe laklai shaman ai chyeju jaw na matu, kumhpaw hkawmhpa kaba lajang tawn da ai. Dai lu na matu gaw, Karai Kasang hte anhte kanawn mazum na, anhte asak hkrung hkawm sa nga ga, na magam bungli Karai Kasang awng sharawng ai magam bungli rai nna Karai Kasang shaman ya u ga, na magam bungli Karai Kasang pat kau ai kaw n du lu na matu, Karai Kasang hpe aten jaw na, nawku daw jau sa wa ga, ngu nna Karai Kasang a hkrung ai mungga hte ndai ram mi wa n-gun jaw ai re ai. Grai chyeju kaba sai, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, lai she galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn manang wa mung bai hkam la lu hkra nang shakut ya u. Sha na Facebook account Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna, mungga hpe matut na hkam la mai nga ai. WeChat kaw sha na mungga hkam la mayu rai yang, WeChat ID Ehpesu 1:208 rai. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. EHPESULAIKA208 re. Dai kaw myi kahtawk ni n lawm ai. Ehpesu 1:208 ngu nna dip bang dat jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu mu, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Madat mara ni yawng hkra hpe Karai Kasang grau htum ai shaman ai chyeju man ai dang hta anyin karin di bai shaman ya u ga. God bless you.